kaitseja ja võtku rohkest õnnista, mis siial ette võtad sa, mu kallis isa. Palume paralleefi ette järjest iga gümnaasiumi esindaja. Esimesena ootame esindajat Tartu Herbert Maasingu koolist ja edasi jätkame päripäeva. Taustaks mängib Tõnis Mägi Palakoit. On jälle aeg selg sirgu lüüa ja heita endalt orja rüüv. Loomishood võib looda koos, võib sündida nii uuesti.
Poska bareljeefi ette asetavad pärja Tartu Tamme gümnaasiumi abituriendid Mihkel-Martin Kasserpalu ja Rasmus Mölder. Tervituskõne peab linnapea Urmas Klaas. Head Tartu kooliõpilased, õpetajad, koolide juhid ja tartlased. Tartu rahu 101. aastapäev on täna põhjus, miks me oleme tulnud siia kokku legendaarse maja juurde, kus Tartu rahuleping oma allkirjad sai. Tartu rahulepinguga Eesti Vabariik kirjutas ennast Nõukogude Venemaalt välja. Me deklareerisime ja soovisime väga selgelt öelda, Eesti on vabariik ja Eesti kuulub Euroopasse. Ja olgu ilm, milline tahes, ja olud millised tahes, me oleme ikka siin, tähistamas Tartu rahu aastapäeva. Ja helisegu meil ja kõlagu kõrvades president Lennart Meri sõnad, kes ütles, et vabadussõjas ei olnud vabu päevi. Me ei tohi hetkekski unustada seda tähtsust ja tähendust, mida Tartu rahu meie rahvale, meie riigile, meie ajaloole ja meie tänasele päevale endas kätkeb. Me oleme vaba riik, me oleme vabade riikide peres Euroopas. Aastal 2024, 20 aastat pärast Eesti vastuvõtmist ja astumist Euroopa Liitu on Tartul ja 19. Lõuna-Eesti omavalitsusel suur võimalus olla Euroopa kultuuripealinn. See on Euroopa Liidu kõige suurem, tähtsam, võimsam kultuuriprojekt. Ja selle pealinna tiitliga käib kaasas suur töö, meie enese kasvamine, koostöö harjutamine ja koostöö tegemine teiste Lõuna-Eesti omavalitsustega, aga kultuuripealinn on kindel sõnum. Eesti jagab euroopalike väärtusi, Eesti kuulub Euroopasse ja kultuur kui väärtuste kogum hoiab meid koos, hoiab meid õigetel rööbastel ja liidab meid ühte. Ma soovin, et me kõik ühes koos kasutame seda võimalust rääkida oma lugu Euroopale. Ma loodan, et see on võimalus kutsuda siia palju külalisi üle maailma, et näidata Eesti kultuuripärandi rikkust meie tänaste meie kõigi kultuuriloojate teadmisi oskusi ja pakkuda meile kõigile ägedat programmi. Aga kõige tähtsam Eesti iseseisvuse mõttes on haridus. Ja mul on väga hea meel, et see legendaarne maja, kus Tartu rahuleping allkirjad sai, on täidetud noorte inimestega, nii selles majas kui siin kõrvalmajas, sellepärast, et kõige kindlam viis
olla Euroopas, olla vaba, on olla haritud. Pingutame selle nimel ja hoiame kõrgel meie sinimusta valget, kestku Tartu rahu üle aegade ja elagu vaba Eesti. Aastapäeva kõne esitab Tartu Tamme Gümnaasiumi abiturient Anel Neumann. Austatud linnapea, kallid kaasmaalased ja kaaslinnlased. Tartu on sajandeid olnud eestlaste jaoks oluline paik. 1632 asutas Gustav II Adolf siia ülikooli ning rahvusliku ärkemisaja keskusekski oli Tartu linn. Seega on igati paslik, et just Tartus, Eesti heade mõtete ja hariduse pealinnas, allkirjastati täna 101 aastat tagasi Eesti Vabariigi sünnitunnistuse nime all tuntud Tartu rahuleping. 1920. aastal siin praeguses Jaan Poska gümnaasiumi majas sõlmitud Tartu rahu lõpetas aastaid kestnud vabadussõja ning kinnitas ka rahvusvahelisel tasandil Eesti iseseisvumise Venemaast. Idanaabriga sõlmitud vaherahust sündinud Eesti Vabariik määratles selgemalt kui kunagi varem meie eestlaste identiteedi. Eestlased tunnistati teiste maailma omariiklusega rahvaste hulka. Lõpuks saime me oma maa, kus ei pidanud häbenema oma päritolu, ajalugu ega tõekspidamisi. Ka nüüd, 101 aastat hiljem, meenutab Tartu rahu nii meile kui maailmale, et oleme nende samad eestlaste pojad ja tütred, kes 20. sajandi alguses oma vabaduse välja võitlesid. Peale selle, et Tartu rahu käib käsi käes eestlaste rahvusliku identiteedi ning rahvusliku järjepidevuse rõhutamisega, kannab see endas ka killukest tartlaseks olemist. Kes meist poleks möödunud Vanemuise 35 majast võtnud hetke, et lugeda sõnu mälestustahvlil Poska gümnaasiumi välisseinal ning tundnud rinnus uhkuse värinat. Siin sõlmitud rahuleping seadis Tartu, aga ka terve Eesti uuele ning lootusrikkale kursile ning on toonud meid siia, kus me täna seisame. Nende sündmuste taustal on uhke olla eestlane, veel uhkem olla tartlane. Tartu rahulepingu sõlmimise järel sõnas Jaan Poska, tänane päev on Eestile tema ajaloos 700 aasta kestel kõige tähtsam, sest täna esimest korda määrab Eesti ise lõplikult oma rahva tulevase saatuse. Tartu rahu allkirjastamisega asetati seega nurgakivi Eesti Vabariigi fundamendile, mis vallatud juba iseseisvus manifesti koostamisega 1918. aastal ning vabadussõjas võidetud lahingutega. Rahulepinguga tagatud rahuperiood võimaldas asutaval kogul võtta 15. juunil 1920 vastu esimene Eesti Vabariigi põhiseadus, mis kinnitas ka juriidiliselt meie värske riigi tekke. Kas tuleb eestlaste jaoks veel nii tähtsat päeva, nagu 1920. aasta 2. veebruar on keeruline öelda? Küll julgen aga väita seda, et tänane päev, nagu ka eilne ja ülehomme, on vähemalt osalt sama olulised. Meie igapäevased otsused mõjutavad otseselt meie ja meie riigi tulevikku. Seega on meie, Tartu ja kogu Eesti noorte töö Eestit hoida, tema keelt ja kultuuri säilitada. Tartu rahulepingu sõlmijate näitel kanda edasi tema rahva südikust, vabadussõjas võidelnud koolinoorte eeskujul seista selle eest, mis meie koduma jaoks parim. Ja ükski päev pole selleks parem kui täna. Üksi hetk parem kui praegu. Elagu Tartu rahu! Kõlab laul Põhjamaast. Viis Ülo Vinter
Sõnad Enn Vetemaa. Solistid on Tartu Tamme gümnaasiumi õpilased Kristin Põder ja Tormi Kalle. Täna, 101 aastat tagasi, lahkus Eesti delegatsioon sellest majast uhkelt püstipäi ning kandes südames armastust oma riigi vastu. Loodan, et lahkume kõik siit sama tunde ja vaimsusega. Sellega on Tartu rahu 101. aastapäevale pühendatud kõnekoosolek lõppenud. Täname kõiki tulemast. Ja kohtumiseni uuel aastal.